Şimdi buradaki bölgede de crinkle çatlatma yapacağız. Yani iki boya arası çatlatma. Zemini istediğimiz bir koyu renge boyadık. Onun üzerine de çatlatma sıvımızı süreceğiz. Zemininiz açık renkse üste koyu renk gelir. Zemininiz koyu renkse üste açık renk gelir. Şimdi bizim buradaki zeminimiz koyu renk. O yüzden üste süreceğimiz boyamız da bizim açık renk olacak. Önce bu crinkle çatlatmayı sürüyorum. Üzerine sürdüğümüz crinkle çatlatma kuruduktan sonra da boyamızı süreceğiz. Crinkle çatlatmamızın şeffaf sıvısı kurudu. Şimdi boyasını süreceğiz. Boyasını sürerken şöyle yapıyorum. Eğer siz çok iri büyük çatlaklar yapıyorsanız bunu dikey sürdüyseniz boyayı yatay sürüyorsunuz. Çatlatma sıvısını. Dikey sürdüyseniz yatay. Ama hep dikey çatlaklarım olsun derseniz de sıvıyı aşağı doğru sürdüysem boyayı da aşağı doğru sürdüğünde uzun çatlaklar olur. Eğer boyayı ince sürersen ince çatlakların olur. Boyayı bol sürersen de daha kalın ve daha derin çatlakların olur. Şimdi ben burada dikey sürdüm. Burada da yatay süreceğim boyayı. Hem daha yoğun süreceğim boyamı. İri çatlaklarım olsun diye. Buraya peçete tekniği de uygulayacağız. O yüzden benim çatlamalarımın büyük olmasını istiyorum ben. Bir yukarıya tekrar gitmiyorum. Çünkü ben sürmeye başladığım andan itibaren orası artık çatlamaya başlayacak ve tekrar fırçayı oraya değdirirsem sıvıyı komple yumuşatıp yukarı alır. Bozulur. Bak hemen çatlamaya başladı.